Хириял диналъул вацал, росу жамагӀат, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ТӀоцебсе иргалда бокьун буго баркизе нилъее тӀаде бачӀараб хирияб рузман къо. Аллагьас баракат-рахӀматгун бачӀараб батаги, гъоркь рузманалдаса гьаб рузманалде гьаруращинал мунагьалги Аллагьас нилъее чуреги, гьабураб лъикӀаб гӀамал, дугӀа, алхӀам Аллагьас кинабго нилъер къабулги гьабеги. Хадубги, диналъул вацал, гьаб дуниялда тӀад абулеб буго бищун талихӀав чи вугилан. Жинца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннатги цӀунулев ва гьединго жиндирго тухумалъе, жиндирго агьлу-кьибилалъе, чӀужу-лъималазе берцинаб тарбияги кьолев чи. Гьев чи вугила гьаб дуниялда тӀад бищун талихӀав чи. Гьелъ цо дагьабго рехсей гьабизе бокьун буго, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, нилъер росуги кӀодолъун инаб буго, гӀолохъабиги гӀемерлъула руго, эмаца лъималги гьарула руго, гӀолохъанго хъизаби, руччаби рачунаги руго. Эмаца гьез цо гӀолохъабазе цо дагьабго насихӀат, гьединго чӀахӀиязеги гьабизе бокьун буго, нилъер лъималазе тарбия кинан кьелеб, гьаб шаригӀаталдаха нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дин исламалда лъималазе тарбия кинан кьелебали. Гьоб, нилъеда кӀочене бегьунан абулеб буго, Аллагьас нилъее кьурал рахӀмат бугилаха лъимал, Аллагьас нилъее аманат гьарун кьурал, нилъеца цӀунизе тӀадал жал ругел лъималха. Щайгурелъидал аманат буго нилъеца цо цӀунизе кьолеб жо, нилъеца цо нилъер бищун жавгьар, бищун кӀудияб, къиматаб жо цӀунизе кьунани диналъул вацасухъе. Эмаца цо моцӀисан дун вачӀининги абун, росу къватӀив инав вукӀагоха, хадуб нахъвуссанхъа гъособ хозе гьабун батанани, нилъер жавгьар гӀадаб бацӀцӀадаб жоха. Нилъ лъунаш гъосе дуца кьвасихъаб нахъе, дисухъ кьун букӀараб гӀадинан нахъе щвезаби дихъин абун. Гьел лъималги гьединан Аллагьас нилъехъе аманат гьарун кьурал жал руго, диналъул вацал, нилъеца гъоб цӀунизе ккола, метер ахир къиямас къо щвезегӀан. Хадубги имам Гъазалияс, рахӀимагьумуллагь, хъвалеб буго ИхӀя гӀулумуддин абураб тӀехьалда, нужеда лъайила лъималазе, эмаца, тарбия кьей, гьеб бугила бищун кӀвар бугеб жо. Гьединго гьеб бугила Аллагьас эбел-инсуде аманат гьабураб жо лъималазе тарбия кьей. Хадубги абулеб буго имам Гъазалияс, гъоб лъимерила релълъун, гъоб лъимер гьабураб мехалъ гъоб релълъун букӀунила багьаяб, эмаца, багьаяб ганчӀида релълъун букӀунила, гъоб жавгьар гӀадаб ганчӀида релълъун букӀунила, бацӀцӀадаб тӀад расги хъвачӀеб. Гьанже дуца гъоб гъосие лъикӀаб тарбия кьунани, гьаб ганчӀида хъвалилаха дуца кьураб лъикӀаб тарбия. Эмаца дуца как базеги малъун бугонани, эмаца Аллагь аварагасул, эмаца Аллагьин абиз абун, аварагасул цӀар абун, гьеб кинабго дуца лъималде малъун бугонани, кӀудигӀанаб мехалъги гъос абулеб бугони, жида инсуца гьадинан малъун букӀана, аварагасдасан бачӀараб как базеги гьеб кинабгоги абунха, гьеб инсуе жаза кири щолеб бугелъул. Гьав васас гьеб гьабун бугегӀан заманаялъ. Амма хъван буго имам Гъазалияс ИхӀя гӀулумуддиналда гьагъаб бацӀцӀадаб ганчӀида нилъеца гъоб берцинаб тарбия гурха, квешаб тарбия нилъеца хъванани, амма гъоб бацӀцӀине хадуб нилъее захӀмалъулебилха. БацӀцӀине нилъее захӀмалъизеги захӀмалъулила, гъоб лъимаца гьабураб квешабщинаб мунагь бугонаниги гьеб эбел-инсуеги хъвалилаха. Гьелъул мисал буго, диналъул вацал, нилъер гьаб заманалдаги бугеб жоха гъоб гӀолохъаби лъимал гьарураб мехалъ, гьанчи вас-яс гьарураб мехалъ, гъозие магӀишат гьабизила, гъозие мина базилин абун уна рокъоса магӀишат гьабизеха, Россиялда ананиги, ресалда ананиги, хӀалтӀизе ананиги, лъагӀалабаца ратӀунаро рокъоре, рихьуларо нилъер лъимал. Нилъеда лъаларо гъоб жавгьар гӀадаб ганчӀида лъица хъвала бугеб гъоб лъимадуе тарбия, лъица гьабул бугеб тарбия. Гъоб нилъеца бацӀцӀадаб ислам гӀадинаб тарбия лъимадуе кьолеб гьечӀонани, батӀичагӀаца хъвараб тарбия нилъее бацӀцӀалъизе захӀмалъулха, диналъул вацал. Гьелъ нилъеца гӀарцуда хадуб лъугьинчӀогон, магӀишаталда хадуб лъугьинчӀогон, моцӀалъ хӀалтӀун цо 10 къоялъ отдыхги босун лъималазда аскӀор рачӀине ккола, диналъул вацал, гӀолохъаби. Лъимал нилъеца гъози магӀишат гьабуин абун гъози зарал нилъеца гьабизе бегьунаро. Гьеб зарал гьабиялъул нилъеего квеш букӀуна метер ахир къиямас къоялъ. Гъоб, цоги тӀахьазда хъвалеб буго, щуго тайпа бугила исламалдаха лъималазе тарбия кьезе бугеб щуго тайпа. ТӀоцебесеб тайпа абулеб буго, гьеб бугила лъимадуе исламалъул бицин. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, эбел-инсул адаб гьабиялъул, гьемаца Аллагьин абизан гъочи гъол нилъеца абула гьитӀинаб лъимер гьабураб мехалъ, гъосул гӀакълу бачӀахъа малъиларищила нилъеца гъозе. Нилъеца тарбия кьезе байбихьизе ккола, диналъул вацал, лъимер гьабуралдаса байбихьун. Лъимер гьабуралдаса байбихьун нилъеца тарбия кьезе ккола лъимадуе. Гъов аварагас аскӀов ячӀинда, гӀалайгьиссалату вассалам, цо чӀужугӀаданха жинца лъимадул тарбия кинан кьелин абун, эмаца аварагас абидал чан сон кигӀан мехин бугеб лъимадул, гъолъ абулеб лъабго къо бугин. Лъабго къо кватӀаниха мун тарбия кьезин абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ нилъеца лъималазе тарбия кьезе байбихьизе ккола лъимер гьабуралдаса бахъараб. Гьачи гьабураб лъимал гӀодилеб бугеб лъималда кинаха тарбия кьелин бачӀун суал, диналъул вацал. Кинан кьелеб? АскӀоб цӀалила Къуръан, Къулгьу цӀалун бажарулев чи нилъер ватиларо, АлхӀам цӀалун бажарулев чи нилъер ватиларо, Аллагьу ла илагьа цӀалун бажарулев чи ватиларо. Лъимада аскӀоб цӀалила нилъеца гьеб. ТӀоцебе лъимадул кӀалдиса Аллагь, МухӀаммадин абизе гьабила гъолдаха. Нилъеда лъала МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъее эбел-инсудасаги, тухумалдасаги кинабго нилъер боцӀи, дуниял, росу киналго цеве вокьизе кколев чи вуго МухӀаммад авараг. Кинабго жоса авараг вокьун гуронани, нилъер ислам, иман камиллъуларо. Амма нилъер буго гъоб лъималца тӀоцебе инсул цӀар абураб мехалъ, эбеллъул цӀар махъ кутакалда рохула, жиндир цӀар абунин асин абун. А гъоб МухӀаммад аварагин щай гъол лъималца абизе гьабуар нилъеца? Гьелда тӀадчӀей гьабизе ккола, гӀолохъаби, нилъеца тӀоцебе лъимадул кӀалдиса бахъизе ккола МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀар, Аллагьин абураб цӀарха. Хадубги гъоб ислам кьеялъул тарбиян абунани, нилъ рокъор ругегӀан заманаялъ кигӀан гьитӀинав вугонаниги, икланхъулев гьитӀинав лъимер вугонаниги, как балеб мехалъ нилъеца гъов аскӀов чӀезе гьавила. Гъосда бичӀчӀизе гьабила, исламалдехун, как баялдехун бугониги, исламалдехун бугеб рокьи бичӀчӀизабила нилъеца лъимадулда. АскӀов чӀезе гьавун, как балеб куц бихьизабун. Амма цо дагьаб эс бугев уже кӀалъазе гӀолев вас ватанани, гъов как ахӀизе тӀаме, къамат гьабизе тӀаме. Гъоб къамат гьабиялдалъун, как ахӀиялдалъун, лъималазул кутакалда инсуда аскӀоб чӀухӀи гӀажу бачӀунаха, диналъул вацал. Гьелъ нилъеца гъол тӀамизе ккола, исламалъул чӀухӀи букӀине ккола лъималазда гьоркьоб, как ахӀизе тӀамун бугонаниги. Хадубги нилъ сапаралдаса рачӀинаго, кигӀан гьитӀинаб бугонаниги, лъимал рокъор ругел чагӀаца гъозе сайгъатал росе, рохизаре лъимал. Цо гьитӀинаб каки тӀам босананиги, цо гьитӀинаб тӀехь босананиги, эбел-инсуца кигӀан гьитӀинаб жо бачӀананиги, лъимал кутакалда рохула, диналъул вацал. Гьелъ гъоб моцӀабаца магӀишат гьаган рокъор рачӀинаго, нилъ чӀорого рачӀине лъикӀа гьечӀо, Аллагьас нилъее кьураб аманатлъун гьарун ругел лъималазе сайгъаталги росун, эмаца гъозухъе кьела цо тӀехь, хадуса тун вачӀе, дир вас, гьаб тӀехь цӀале, гьаниса дица дуе суалал кьелин амуха. Гьединан тарбия кьезе нилъее лъикӀаб буго, исламалда бихьизе гьабурабги буго. Гьачи кӀиабилеб тарбиян абунани, рокъоб лъикӀаб берцинаб атмосфера чӀезе гьабиха. Рокъоб лъикӀаб атмосфера чӀезе гьаби. Гьеб щибин абунани, диналъул вацал, рокъоре жанир лъугьунеб мехалъ, «Ассаламу гӀалайкум» гьабун саламги кьун жанир лъугьине мун, лъимада бихьизе букӀинеха. Хадубги дуца лъимада кодов вача вас, эмаца, гъоса убач гьабе, гъосе хӀеренго вецце гъов. Гьеб жо буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Усман ибну Зайдидасан бицунеб хӀадис буго, гъос абулеб буго, аварагила ХӀасанги ХӀусинги вачӀараб мехалъ ФатӀиматил вас, аварагас кӀиявго кодовги вачун, накабазего гӀодокӀин гьавун, гъоза убачги гьабун, гьумера корги бахъун гьарулеб букӀун буго Аллагьас: «Аллагьумма архӀамгьума, фа инни архӀамгьума». Я БетӀергьан Аллагь, мун гьав кӀиязего гурхӀела, жиги гурхӀулел ругел гьав кӀиязего. Гьединан нилъеца нилъер лъималазе лъикӀаб дугӀа гьабун, гьединан нилъ лъималазе гурхӀулеллъун рукӀине ккола. Рокъоб цо жо ккараб мехалъ лъималда нилъ рагъизе бегьунаро лъикӀго. Гъоза кьабизе бегьунаро. Я, гьав дир вас вугин, гьасе тамахлъи нилъеца бихьизе гьабиларин абулеб букӀине бегьунаро, диналъул вацал. Нилъеца гъозе тамахлъи бихьизе гьабизе дагьаниги ккола. Хадубги лъималазе нилъеца малъила нилъехъа гӀенеккизе рукӀине лъимал. Нуж эбел-инсухъа гӀенекке, имамзабазухъа гӀенекке, хӀакъикъиял гӀалимзабазухъа гӀенеккин абун нилъеца гьитӀинго малъизе ккола лъималазда. Эмаца щиб суал букӀунаниги рачӀа аскӀурин абун. Гьелъул мисал буго, цониги цо зарал бугеб жо гьабураб мехалъ, гьаб заманалда лъимал хӀинкъулел руго эбел-инсуда аскӀор ине жица гьаб гьабунин абун. Щай-щайгурелъул лъал, гъоса лъал буго жо гъо эбел-инсу жив вухуллъи. Нилъеца гъозе малъун тезе ккола, щиб кканиги вачӀа, дир вас, аскӀове, дица дуе кумекги гьабила. Нилъеца лъималда рекӀелъ лъезе ккола, щиб жо ккананиги тӀоцебесеб иргаялда гъо эбел-инсуда аскӀов вачӀине кколелъи. Хадубги, диналъул вацал, ункъабилеб буго, дуца дурго васасе валагьила лъикӀав гьалмагъ, лъикӀав гьудул. Гьачи гъов лъикӀав гьудул валагьиялъ нилъеда лъала, гъов лъимада жаниб бугеб жо гъос эбел-инсудацин бицунареб жо лъимал гьудулзабазе бикьула гъобха. Гьудулзабазе бицуна ракӀун тарабщинаб жо. Эхь, гъос гьудул вукӀине ккола гъосул, эмаца какалги ралев, эмаца шаргӀалда хӀарама гьабураб жоги гьабуларев, гьединав вукӀине ккола гьудул. Дур васасдехун, ясасдехун ургъел батанани, дуца гьикъизе ккола васасе, бице, дир вас, дур гьудул щив вугев? Гьадинав гьудул дир вукӀинамха, гьагъав гьудуласухъ балагьизе ккола нилъ, сигарет цӀалев гьудулищ гъосул вугев? Гьемаца эбел-инсуда данде гаргадулев гьудулищ гъосул вугев? Гьеб, гӀолохъаби, нилъеца кӀвар гьабизе кколеб жо буго, нилъерго гьудулзаби ругониги, гьединго лъималазул гьудулзабиги лъикӀал ралагьизеха. Гъов машкӀидалде цӀалев, гъов мадрасалде цӀалев, сигаретги цӀалев, шпакалги ралев гьединав гьудулзабазда аскӀор ругони нилъер васги кида вугони гъоза релълъинчӀого рукӀунаро, диналъул вацал. Гьебги буго нилъеца кӀвар гьабизе кколеб жо. Гьанже Абу Гьурайратасан бицараб аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «الرجل على دين خليله», гьудул вугила, чи вугила жиндир гьудуласул диналда. Нуж кинацго хал гьабила, лъилгунила дос гьудуллъи гьабун бугеб. Кинацго хал гьабинан аварагас амру буго, лъилгунила гъос гьудуллъи гьабун, нуца хал гьабила. Гьанже хадубги, диналъул вацал, щуабилеб буго лъималазе берцинаб тарбия кьелъул лъикӀаб дугӀа гьаби гъозие. Нилъеда кӀочене бегьунаро эбел-инсуца гьабураб дугӀаги, лъималаца эбел-инсуе гьабулеб дугӀаги, кӀиябго дугӀа Аллагьас къабул гьабулеб буго. Кир ругонаниги, щиб какда хадуб бугонаниги, нилъер лъимал, агьлу-хъизан нилъеда кӀочене бегьунаро дугӀа гьабизе. Гьеб дугӀа гьаби буго, дугӀа буго нилъер бусурманчиясул ярагъ. Нилъеца щибаб какда хадуб гьабизе ккола дугӀа, тӀоцебесегалде жиндирго лъималазе, эбел-инсуе, киназего, берцинав гӀалимав вахъинчӀонаниги, гӀалимзабазе кумек гьабулегӀаги вахъинги гьа жиндир вас, гьезде дандечӀелегӀаги вахъугигин абун. Нилъер дугӀа Аллагьас нахъ чӀваларха нилъер лъималаз гьабун бугеб, диналъул вацал. Гьанже дагъоб лъимер бугин абул буго, чӀобогояб сурахӀалда релълъарал чагӀи, кувшин, сурахӀалда релълъарал чагӀи ругила лъимал. Гьабураб лъимер ругила чӀобогояб сурахӀалда релълъарал чагӀиха. Гьанже нилъеца гьагъабе жанибе тӀолеб лъим, берцинаб тӀабигӀат бугонани нилъеца гъобе жанибе тӀолеб. Гьаб кувшин цӀураб мехалъ берцинаб тӀабигӀатав вас вукӀунелха нилъер. Амма нилъеца гьагъасе халги гьабулеб гьечӀонани, гьемаца гъоб квешаб тӀабигӀаталъул цӀолаги бугони гьагъаб кувшин. Амма хадуб гъоб квешаб тӀабигӀаталъул цӀураб кувшин нахъе тӀезе кутакалда нилъер захӀмалъизе бугила. Гьеб буго, диналъул вацал, пикру гьабизе ккараб жо. Нилъеца абулчӀищха, нилъ къватӀир рукӀуна хӀалтӀула, лъималдехун дагьабгони балагьуларо, гъоб кувшин батӀи чагӀаца цӀезабизе тезе нилъеца бегьунаро. БатӀиял чагӀаца гъоб цӀезе гьабунани, хадуб нилъер гъоб нормальный чагӀаца цӀезабизе захӀмалъула. Гьелъ байбихьудаго нилъеца лъималазе малъизе ккола: «Я, дир вац, мун гьадинав имамасухъеги гӀенекке, мун мугӀалимзабазухъги гӀенекке. Мадрасалда руго нилъер чамалиго мугӀалим, имам вуго, хӀалтӀухъаби руго, нуж гьазухъе гӀенеккин», – абун нилъеца гъозул сурахӀ гьединан цӀезабизе ккола, диналъул вацал. Гьанже чӀахӀи чагӀазул заманалги гъоб букӀун батила, дун гӀисин заманалги нижер букӀараб жо буго гъоб, мадрасалда ун мугӀалимас цо жо абураб мехалъ, цоги чияс абураб жо дица къабул гьабуларо, аха, мугӀалимас гьадин абул бугин абун. Гьанже ругел гӀолохъаби руго, блогерабазухъги балагьун, гъоз абураб жо жидеца къабул гьабур, мугӀалимзабиги, гӀалимзабиги гъозухъ гӀенеккулацин гьечӀо. Гъоб щай, гъоб заманалда нилъеца сурахӀ лъикӀаб тӀабигӀаталдалъун цӀезабичӀунха, берцинаб тӀабигӀаталдалъун цӀезабичӀун. Гьелъ нилъер возможность букӀигӀан заманаялъ, диналъул вацал, нилъер гӀолохъабазул гьеб берцинаб тарбияталдалъун цӀезабизе ккола нилъеца кувшин. Хадубги нилъеца лъазе кколеб жо буго, нилъ какде инал ругонаниги, нилъеца цо мажлисалде инал ругонаниги, устазабазул доре охраналде инал ругонаниги, лъикӀал чагӀазе аскӀоре нилъ инабун, нилъеца нилъер лъималги гъолде цӀазе ккола, диналъул вацал. Мун инав вуго гъове, дуда лъалайчӀо дур вас кив вугевали, лъихъа гӀенеккун вугевали, лъида аскӀов вугевали. Гъорехун дагьдаккун нилъеца цӀазе ккола, диналъул вацал, гъол. Нилъеца цӀараб куцалда рукӀуна нилъер лъимал. Заманалда цӀалел ругонаниха. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб исламалда рекъараб куцалда лъималазе тарбия кьезе. Гьанже цо ахир гьабунги абила, гьанже гӀолохъаби, гьаб эбел-инсуца абураб жо, эбел-инсуца нилъее кьол буго тарбия. Нужеда ккоге гъоб нилъее квеш букӀиналъе кьол бугеб жо бугин. Валлагьи гуро, нилъер ургъел гьабун кьолеб тарбия буго эбел-инсуца гъоб. Нуж гъозе квешги рукӀунге. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Эбел-эмен разилъи Аллагь разилъи вугила, эбел-инсу ццин бахъин Аллагьасул ццин бахъин бугила». Эбел-инсуца щиб абун бугонаниги, нужеца гьебги къабул гьабе. Эбел-инсу ццин бахъулелъун нужги рукӀунге. Эбел-инсу ццин бахъулелъун нилъ ругонани, гъоб Аллагьасул ццин бахъунаха нилъеда. Гьединго аварагасул хӀадис гьечӀищ, эбел-инсул хӀатӀида гъоркь бугин абураб алжан? Гъоб гьадинаб балагьун гъобо гъоркь букӀунищ алжан? БукӀунаро. Гъол эбел-эмен разилъи гъоле нилъее алжан. Гъоб нилъеда ццин бахъун бугони, гъоб хӀатӀида гъоркь бугеб алжан щолароха нилъее, диналъул вацал, гӀолохъаби. Ахир абунги абила, цо вукӀун вуго асхӀаб, жинда цӀар ГӀалкъаматин абун бугев. Дица гӀемерги бицуна гъоб, диналъул вацал, рагӀичӀезе букӀине. Гьев асхӀаб вукӀун вуго къойил щуябго как жамагӀатги гьабун, машкӀидалде, аварагасул машкӀидалде балев, щибаб къойил лъималазе садакъа кьолев, гьединав асхӀаб вукӀун вугевха. Гьанже цо нухалда гьев хвалил бусада вегун вуго, унтун вуго гьев асхӀаб. Гьесул хъизан ячӀун вуго векерун аварагас аскӀове, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Я Бичасул аварагила, жиндир рос вугилаха унтун, хвалил бусадалъун вугила жиндир рос». Гьанже аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀов вукӀана лъабго асхӀаб: Салману Фарис, Билал, ГӀали асхӀаб, жодода Аллагь разилъаял. Аварагас гъосехун вуссун абулеб буго: «Я дир асхӀабзаби, нуж айилаха балагьила щибин ккараб жиндир асхӀабасе». Гьанже гъо асхӀаб, гьал лъабавго асхӀаб ГӀалкъаматида аскӀов щвараб мехалъ, гьанже ГӀали асхӀаб нилъеда лъалаха ункъабилев халифа, аварагасул вацгӀал, дурц, эмаца алжаналда цӀар рехсарав асхӀаб, ГӀали асхӀабасда лъан вуго гъо хвалил бусада вегун вукӀин. Гьанже гъос абулеб буго: «Я дир вац ГӀалкъама, дуца шагьадат битӀейила. Дуца абила: Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. Дица нугӀлъи гьабула, лагълъи гьабизе кколеб щибго жо гьечӀо Аллагь гуронани ва аварагги, МухӀаммад аварагги дин малъизе витӀарав чи вугин абун. Дуца гьелда нугӀлъи гьабин», абулеб ГӀали асхӀабас гъосде. Гьагъадинав асхӀабха, гӀолохъаби, пикру гьабе, гьагъадинав асхӀаб къой щуяб как аварагасул машкӀидал балеб букӀарав, кӀун гьечӀо гъосда шагьадат битӀизе. Шагьадат битӀизеги кӀвечӀогун, имац валагьулев вуго ГӀали асхӀаб, Билал асхӀабас абулеб: «Я Билал, мун айилаха векере, бицила аварагасе щибин ккарабали». Гьанже гъо Билал асхӀабас аскӀов араб, Билал асхӀаб аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀов араб мехалъ абулеб буго: «Я Бичасул авараг, ГӀалкъаматил эбелалда шагьадат битӀизе кӀвечӀилаха. Ккола, ГӀалкъаматилда шагьадат битӀизе кӀвечӀила». Гьанже абулеб буго аварагас: «Я Билалила, гьев ГӀалкъаматил эбел-эмен вугищила чӀаго?» Гьанже абулеб буго Билалица: «Я Бичасул авараг, гъосул эмен цевего хвана, эбел йиго цӀакъ гӀажизай, херай чӀужугӀадан». Гьанже абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Билалила, мун айила гъолъухъе, гъолда яхъине кӀолеб батани, ахӀила жинхъе гъой, кӀолар бугони, жив инила гъолде аскӀовеха». Гьанже Билал асхӀаб ГӀалкъаматил эбелалда аскӀов араб мехалъ абулеб буго: «Я ГӀалкъаматил эбел, аварагас мун ахӀула йигин». Херай гӀажизай чӀужугӀадан яхъинги яхъун ячӀун йиго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀове. Гьанже аварагасда аскӀове ячӀараб мехалъ, гьанже абулеб буго аварагас: «Бицинха, ГӀалкъаматил эбел, кинав чи вукӀарав ГӀалкъамат гьаб дуниялда тӀад?» Гьанже абулеб буго эбелалъ: «Я Бичасул аварагиха, къой щуяб какги балев, хӀатта дур машкӀидалда балевха, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, машкӀидалда балев, лъималазе садакъа кьолев гьедин вукӀаниха дир вас». Гьанже абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Гьеб бичӀчӀанилха, я ГӀалкъаматил эбел, дурги гъосулги гъоркьоб отношение кин бугеб? Нужер гъоркьоб гъоркьолъи кинилха бугеб?» Гьанже гӀодулеха кутакалда эбел. Кутакалда лъикӀ гӀодизеги гӀодун абулеб буго: «Я Бичасул авараг, ГӀалкъамат дунгун борхатаб гьаракьун кӀалъалаан. Диде тӀаде ваккизе вачӀунароан, дидасаги хъизан цее гьавулаан гъос». Гьанже валагьулевха авараг, Билал асхӀабас абулего: «Я Билал, гъолееха преграда, гъоб щай ГӀалкъаматида шагьадат битӀизе кӀвечӀеб, эбел разилъунгутӀиха». Хадубги абулеб буго: «Векеринха, Билал, дуца цӀул бакӀарин, нилъее цӀадав рехизе кколин гъов ГӀалкъама». Гьанже лъугьун йиго эбел: «Я Бичасул аварагила, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца кинила представить гьабулеб гьеб картина, жиндир вас цӀадаве рехи». Гьанже Аллагьас абулеб буго, Аллагьасул гӀакъубаха, Аллагьасул наказание жеги эсда цебе бугин. Пикру гьабе, хадуб абулеб буго аварагас: «Я ГӀалкъаматил эбел, цо хвасарлъи буго, мун тӀаса лъугьанани дур васасда, Аллагьги гьесда тӀаса лъугьунеха». Гьанже абулеб буго эбелалъ: «Я Бичасул авараг, мунги Аллагьги вуго нугӀ, дун тӀаса лъугьана дир васасда». Гьанже абулеб буго аварагас Билал асхӀабасда: «Я Билал, мун айила, балагьила щибин ккараб гьав ГӀалкъаматие». Гьанже Билал асхӀаб ГӀалкъаматил рокъове нуцӀа рагьараб мехалъ рагӀулеб буго Билал асхӀабас ГӀалкъаматица шагьадатги битӀун хун вуго гъов асхӀабха. Диналъул вацал, гӀолохъаби, нужее хитӀаб гьабун абулеб бугеб жо буго. Нилъеда лъаларо кида нилъер ахир щолебали. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكل نفس ذائقة الموت». Щивав чияс чӀамизе бугила хер. Аллагьас абул гьечӀо Къуръаналда херав чи хвезе вугин, бецав чи хвезе вугин, унтарав хвезе вугин абул гьечӀо Аллагьас Къуръаналда. Аллагьас Къуръаналда щивав чияс чӀамизе буго хер. Нилъ руго нугӀзал, гӀолохъаби, радал къватӀи араб къасиялде авария ккун бугонаниги хола, кьижа рахъинеде хун ратула, чодезе ара хун ратула, гӀемерал гӀолохъаби хола руго, херлъиялъухъ балагьуларо ГӀизраил малаик. Нилъеда эбел-эменги рази гьечӀого ГӀизраил малаик нилъее тӀаде вачӀанани, гьагъадинав асхӀабасе рухӀ бахъи захӀмалъараб нилъее киха захӀмалъилареб? Гьелъ эбел-инсуца абураб жо, гӀолохъаби, нилъеца къабул гьабизе ккола. Гьез абунани нилъеде, нуж рукӀалас имамасда нахъеги, имамасе кумек гьабулел чагӀилъунги, исламалъул хӀалтӀухъабазе мешат гьабуларелъунги нуж рукӀа нилъеда абунани, нилъ ругонани мешат гьабулелсан, рукӀунищ нилъеда эбел-эмен рази? РукӀунаро, диналъул вацал. Нилъеда эбел-инсуца абуни, дуца мугӀалимасухъа босе нилъер мадрасалда ругел гӀелму абун. Нилъ ругонани блогерзабазул гӀелму босулел, рукӀунищ нилъеда эбел-эмен рази? РукӀунаро, диналъул вацал. ГӀолохъаби, хитӀаб гьабун буго, чӀаго ругегӀан заманаялъ гьезул адабги гьабе. Гьемаца, дуца гьабурагӀанси адаб дуйги гьабизе буха лъималаца. КигӀан тарбия дуца кьунаниги, дуца лъималда, эбел-инсул адаб гьабулеб гьечӀони, дурги гьабулароха, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ кьеги бищунцебе диеги хадуб киназегоги, чӀаго ругегӀан заман гьезул адаб гьабизеги, исламалда нахъе лъун, исламалъ нилъеда малъараб гуцалда лъималазе тарбия кьезеги, гӀалимзабазда нахъе рилълъунел чагӀилъун нилъ рукӀинеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.